Ebi bigambirwe ubwo abanecha Uganda bebembere Professor Mathias Behangana babire nibabugana habeje bambara University of Science and Technology abari kutwara imishomo ya science yo mu bikoko abari gukora degree ya kabiri. Okurijira hari report y'abanecha Uganda neyoreka ngu omwihanga twine bikabya za amphibians ziri hagati ya 7 kusiya 8 kandi bike bya reptiles biri hagati y'igana 5 kwikahari igana 9. Okunda mabare kuteme bibira imyanya yemwe eyenruka zakobeza kwesherekamo ebinyamishwe by'ikikacenzoka n'ebihangare na ensamba enswaswa z'Abaganda bakwete enswaswa zakubeza urumu tubitemo bitandika kwira kutayayiro mukayitu tutandika kupita kuno wagira eby'obuhangwa byakugomerekwa aho biri tibyakutukiraho nagira ngo n'abahingi okoze imibazo ro kufuhira bihingwa nayo ne yakabi yabikoko ebi omwembaze impone nerengerera egira obwingi bwayo itaki ebinyamishwe byo by'omumaizi kandi byo n'umugasho bwabyo ebimwe ita enjoka ita ebuhangare ita n'ebindi binyamishwa ebiri mu kika cy'ebuhangare n'enjoka agizere mu kanecha Uganda binentebe kansa yo kureba ngo abeje baza university abari gukora imishomo ya science bayegesebwa habikoko ebi nangwa n'abantu baburijo bamanye ebinyamishwe bine mu Uganda ko hano reba taje nokwe mu university zezo zona na kuno mu west mu burenge bw'izoba shomise abana bishome kuko n'abantu baburisho abarabase kutwegitaho babishome babimanye bamenye no mukasho gwabyo kikatuyamba ku tundu hagira okurebere by'obuhangwa Behangana agizere ngo haruhe migasho eyebikoko ebyine nkenjoka okurwanisa embeba hamwe n'ebicere ebirukurya ensiri kukyendeerize emishwija mu by'obuhangwa ekyo nkikureka ngo haruhe migasho ya ebicere ebyekika cy'ebicere na enjoka n'ebika byabyo emigasho tutakumanya kunkabyo bitura bino mu buhangwa bwabyo emigasho ejemo tukumanya nk'abasayansa na tutakumanya Habwa TV West and Adolf Ayireka.